Penting. Amat lawa. Orang makan. Udah, udah kita dulu lagi. Udah makan udah. Ah. Oke, nah kita terlalu lama. Kita akan baca video kita kita membawa jelas kita kepada sekali sekali para peserta peserta muda. Nah, kita akan peserta kita berarti. Ini MC No kita tarik dulu sekejap. Oh, ya balik peserta. Dari masa ke hati. Oke, hadiah ya. Oke, hadiah ya. Gemai Prize kereta surung 3 itik duit 300 ringgit. Ah, duit. Maka cia atau benar ini mungkin akan ingin ada ya bu ataupun manajer ya. Oke, jatuh kita kak. Boleh. Keputusan siapa ke nomor 3? Udah ready? Oke. Peserta ke boleh nomor 3 Bukit Bondan kita ke malam tuh. Ding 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 ding. Oh, ya tuh. Peserta nomor 1. Peserta nomor 1. Sekali lagi aku nggak tahu ke juri kita. Besok beri prize ngakai ke nomor 3. Prize nomor 3 kita sebuah kereta beza. Nama ke nomor 3. Tiga dua malam. Cesandra lain nama tuh. Sandra Muki. Ah, masih enggak. Oke, Sandra Muki itu. Jasandra, bukan Muki. Peserta nomor 3 kita itu main prize perahu 3 IT izin 5 2 IT kau duit 900 ringgit. Gila oleh bang ya. Oke, nya nya nomor 1 nya. Tuh nomor 3 atau enggak, nomor 3. Oke. Udah ini kita. Bujuknya dulu surai. Ah. Oke, aku nyebut peserta ke nomor 1 loh, nomor 2. Iya kena sebut punya kira nomor 2 loh. Oke, surprise kira. Peserta yang sebut aku tuh, ya ke nomor 1. Oke, sekali lagi aku mana juara Bukit Bondan 2024. 25 Agustus 2024 nerima sigi. Oke, selesai. Pekes penginapan mana ya itu masuk? Mana ya itu masuk? Ngau nama? Ngau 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 ingin getah. Duit terima 3.000. Hilang rabiin. Oke, juara, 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 oh juara, oh juara. Bagaimana kena sebut kutub tadi nomor 2, oh kena sebut kutub nomor 1. Juara bagi Bondan 25 Agustus 2024 jatuh kepada peserta. Ding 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 ding, oh nada, ini boleh. Juara. Iya tu tadi asal ari ni tu tadi. Okey. Penatai iya berasal ari menua Chelum nyin. Enda jauh iya. Ari Papua New Guinea peserta nombor empat Liam Christie. Peserta nombor empat jadi juara kita. Okey. Kita ngangau ke ketua juri kita eh. Juri ringgit. Bagi perais ngagai juara kita. Bermakna. Bermakna nombor dua jatuh kepada peserta nombor dua Noraina. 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 Noraina tu pun dia terima package. Noraina tu pun bisi nerima package penginapan bemalam ba Langkau Putang Semerawai se dua hari dua malam enggau duit 2000 setengah laban juara 3000.